Hrơi Khua 33 amăng thŭn C. Ơ adơi amai adơi ayŏng khăp, amăng hrơi Khua anai mơ̆ hơi tơlơi mơak klă. Črăn 9, dŏ mơ̆ng glông 23 truh pơ 26. Tơlơi khăp hmư̆ brơi tui ơi Luka mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Hăng Ñu laĭ kơ abih bang: Hlơi kiăng tui tlôn Kâo, hơngah lui bĕ ñu pô. Lăm bĕ kơyâo bơrkal ñu pô rĭm hrơi hăng tui Kâo bĕ. Kơyua dah hlơi kiăng pơtlaih tơlơi hơdip ñu pô amra rơngiă hĭ. Samơ̆ hlơi pơrơngiă tơlơi hơdip ñu pô yua kơ Kâo, pô anŭn amra pơtlaih gơ̆. Hơgĕt hmâo yua kơ mơnuih tơdah ñu hmâo abih lŏn tơnah hăng pơrơngiă ƀôdah pơrăm ñu pô? Hlơi mlâo kơ Kâo hăng kơ tơm hiăp Kâo, Ană Mơnuih amra mlâo kơ ñu lơ̆m Ñu rai amăng kơtrưh kơang Ñu tŏm Ama hăng ƀing yang hiam. Anŭn hiăp Khua Yang Adai. Ơ bơni abih adơi amai adơi ayŏng, samơ̆ hrơi anai hrơi kiăng kơ tui tlôn Yêsu Khua. Abih tơlơi anŭn ƀing ta tui đaŏ laih, ta ƀuh laih. Yêsu Khua djai yua kơ ta. Djai gơ̆t, anŭn ta huĭ kơ pơtlaih. Anŭn ta huĭ kơ ƀing pô pơdjai bơngăt yua. Ta ƀu huĭ kơ pô pơdjai kơ drơi jăn. Anŭn Yêsu Khua pô hơdip glaĭ amăng tơlơi hơdip, Ñu djai luă gŭ truh pơdjai kiăng khăp kơ ta. Anŭn yơh. Mơ̆ng đưm đă đah hlâo sih. Amăng tơlơi hơdip ƀing pô pơđar nao ƀing 12 čô, tai tai anŭn tơ anŭn mơ̆n. Pơđar lui hơngah hĭ, lui amĭ, lui ama, lui sang, lui pơk. Đah pơhmư̆ tơlơi kră bruă hiam kơ adơi amai adơi ayŏng. Lơ̆m kiăng rơnŭk amăng tơlơi hơdip glaĭ, amăng tơlơi hơdip hrup Yêsu Khua djai klâo hrơi mă tơgŭ hơdip. Anŭn yơh, ta tui đaŏ, ta hơdip tŭ bơngăt jua, pran jua ta hlâo. Anŭn yơh ta tui gưt kơ Yêsu Khua amăng tơlơi đaŏ ta, abih bang mơnuih ta. Ta hă in kơ Ñu, thâo kơ gơnang gơnao, yua lĕ nanao. Ta ƀu huĭ hơgĕt ôh, samơ̆ ta mơ̆ Yêsu Khua laih dŏ tŏm ta. Anŭn yơh tơm ƀing ngă djai laih, yua kơ mơ̆ng anăn Yêsu Khua. Ñu pơrơngiă, ñu lui laih. Anŭn pŏk sang đang mă ñu tui tui gru. Gru, mra pơƀuh glaĭ kơ tơm. Tơlơi hơdip phrâo, amăng tơlơi hơdip tơdơi, amăng tơlơi hơdip ƀuh ƀô̆ mơta khul jơnum yang ƀơi adai dih. Anŭn ta tui anŭn mơ̆n amăng bơni kơ, tui anŭn mơ̆n amăng bruă ngă kơ, kiăng thâo ngă anai Khua. Kiăng mơ̆ jua adai yơh, ƀu huĭ kơ gơ̆t ôh, samơ̆ đưm tui tui hơdip djai tŭ. Hơdip tŭ, samơ̆ ta mơ̆ yua Yêsu Khua. Anăm mơak tŭ. Tơlơi hơdip ƀu mơak tŭ, samơ̆ ta ƀu huĭ ôh. Yua ta tơlơi hơdip ta gir, yua ta ƀuh laih. Čơđan ƀing noh hlâo laih, ñu ba laih, čơđan tơlơi mơak klă. Ƀu tui ƀu pơđar 12 čô anŭn. Anai tai anŭn tui mơ̆n, ñu pơđar ta. Anŭn ta amăng hrơi Khua, bơni hrơi yôm, ta ƀu pơang kơ ñu. Tơduah bơni kơ ñu, anŭn yơh. Tơlơi ta gưt kơjăp hlăp pơtang. Anŭn drơi dreh ñu pơkĕm bơngăt jua. Anŭn ta hơdip kiăng hơdip sar, samơ̆ ta kĕm bơngăt jua ta, kiăng rĭm hrơi. Kơ Khua hlơi rơbat, amăng tơlơi hơdip ta rĭm hrơi. Ngă anai Khua yôm phan bĕ. Anŭn kâo bơni adơi amai adơi ayŏng, bơni Khua Yang Adai, tơm tơlơi rơkâo, jao kơ Ih Khua Yang, kơ gơnang kơ ană Yêsu Kristô Khua ƀing ta.